Khuilim pai chot lei. I khui dress sangda. Khui nursing sākhavai dress. Eina sāngai ni dress la khungkam sāki jine. Pai vak sang sangvaire. Kha piece kathum ya. Kathum pa hi try sāsāda pamda khalei ni. Kathak le, dress kasang chi. Chāda lei thāda. Mapai phun bula kapai va. Pai ra hila, double function ra za. Ach, chila ke jo. Sāki jine. Ishi hi ngashun vak khui avā eina queen mazangla check sāhaosei de. Ready sāda shimti. Ishi katong try sāsera zala. Yanghaosei, yarshi. Kathā sāni kra. Ishiwui hi, hipa eina, hipa hi fan kasang pa ne. Raj pa chi fan mazangmane ya. Direct pa chi va ithum hi. Asā chi hipa eina hi. Direct. Fan makazangna phāphāmei. Zang yanghaosei, yarshi. Kathāda leikra? Thāda. Rani queen zangphok haira, avā zangphok haira shiwui ya. Yangsei, ngaironda yangsei. Ya, bu paila khachi yangni yarshi. Chalo. Khui hi thaklāk eina khuishaimeilaga. Hiwui. Haiva phunlaga. Chili raini chu sāsāne chu hiya. Shi queen akhali khuiphok haira. Nao zangnela. Fit. Fit, fit, fit. Anaola pangla pamli. Hi avā te ro hi. Avā ni ka queen. Anao pangting eina leiserlui. Queen chākhamthei leine shiwui. Avāla chākhamtheine. Teowa thākahaina thei hāngda lei shiwui. Ma chila. Khuilim paichot lei. Boxing. Chalo, chalo. Kasāva le. Arui ta haimi tiri. Kasā khavai nin dem ni singham ni sot le diang shi. Shim ya khara tung sangai re. Khanina, alungli pampe. Kasā khavai nin ni. Nang sege. Chi khani chi di shokra de. Hupdanglāk yang hi alungli pam hi. Chotlāk e. Kuingaina va hi chungda va matheithura. Ngayurda haimire, next li rāyangluinaora. Aruishi. Kasā khavai nin ya. Aruishi dressing se le ri. Kasā shen khavai nin shoke. Ishiwui mi kharā makharā yangmi pamva mi. Dim dim yo mi marak le ya. Ashi, ni khanao mi maram da phai de. Chim de. Next li samphangnaosei yarshe. Khuinao hāngseo khuini le. Khuinao. Pangting eina zang lei zangla. Pangting eina. Mukbang sāleo. Mukbang sāleo ro shi. Next video samphangnaosei. Bye bye. Bye. Bye bye. Bye.